Mangas pe te keren thaj len, te hulaven kako video, te aresel kamaj but džene. Sminsol tumendar sa le dženen kaj san opral. Si ma adžes ek važno, importanto divano te phenav tumenge. Aj mangdemas pe te keren thaj len. Naj ek info hoľako, naj čingarako, naj nasulimasko. Numa mangdemas te keren pe thaj len, te aresel maj dur kako video, tribun ame džene, kača data tribusardesas ma džene kaj pačan. Manuš kaj pačan ando Del, manuš rudžimaske, aj mangdemas pe te keren thaj len, aračesas ame ek šukar live, samas opral pa 550 manuš opral. Aj ži adžes naj gor sode manuš kerde thaj len o video pe peskero Facebook. Aj sode manuš dikhle o live arači, baro svinsomos sas de manušenge, aj vi amenge khere. Aj si ma adžes te hulavav tumenca panšo vorbi, pheri maj žukras 1 minuto te maj aven džene, te šaj hulavav tumenca panšo vorbi. Si te džilavas jekh duj džila po barimo le Devlesko, numa ek importanto live si, ek vorba si ma kaj mangdemas te žutin ma ande sa kako, ek rudžimos si, aj si te phenav tumenge akana ek bari buči, numa maj hulaven pe, maj žutin ma kako video te žal maj angle. Pe hulaven kako video ke ek važno, importanto, important vorba si ma, aj tribul ma pe kado adžes o žutimo mure phralengo, mure pheango, le manuš kaj pačan ando Jezus, le manuš le pačamaske, le manuš le rudžimaske tribusardesas ma akana. Anda kodo sa le džene kaj san opral, please, bešen opral, aj hulaven andel grupi, hulaven kal manuš te žan, kal servitoria, kal pastoruri. O Del te svinsol sa kakale dženen kaj so opral, le 100 manuš ži akana. Ča žukrasa but, maj žukras ferdi do 5 minuto, 1 minuto maksimal, haj kamas te astaras, te phenav tumenge pe soste tribul ma tumaro žutimo. Shalom Jani, svinsol tut o Del, šav le Venusosko, amare phral savore anda Holanto, anda Švedo kaj so opral, anda Njamco amare phral. Mangas pe te keren thaj len, angle te žal kako programo, angle, ke si ame adžes ek vorba si ma kaj manglemas žutimo katar sa mure phral, le pačamaske, le rudžimaske, butivar tume žanen, me kerav live, aj dav vas, dav help le manušen ande lengo problemo. Shalom Izo, svinsol tut o Del, ker pe thaj len. Aj me dav butivar žutimo, help le manušen, numa kača data tribusardesas man tumaro help, tumaro žutimo, ke si ame chance problemo, numa si ame ek Del baro kaj phenel, či sosko problemo naj leske kasavestar de baro, ka o Del či biril te lašarel les. Si ame ek Del baro, aj musaj te phenas o čačimo. Man si ma vi dosta phral, aj dosta phea, kaj san tume pe kako live, kaj šaj das vas adžes jekh avres, te vazdas adžes ek rudžimo. Aj maj žukras ferdi do 5 minuto. Shalom, Evet, Jacqueline, svinsol tume o Del, please, tribusardesas ma vi tumaro help ande sa kača buči, te keren thaj len, te hulaven kako programo ka maj but džene, kal servitoria, kal pastoruri, kal džilabatoria, kal manuš le rudžimaske, ke si ame adžes ek special rudžimo te keras, sar korkoro tume dikhen, phabol o Facebook de kurko, de duj andal manuš kaj šunes kutka nasvajle manuš, kutka nasvajle manuš, kutka nasvajle manuš. Arači dikhavas, over arači ek pastoro anda Amerika, me žanav kodole romes de 20 berš, te na vi maj but. Predikilas, kerelas, sa normal, sa mišto sas, akana de do 5 časo de mjago internet, o rom pharol leske ande špita, lea les ando ilo. Haj kadea so trajo le manušesko, adžes o manuš kadea, pa 10 minut si lo kadea. Arachidea mande duma, lama ujem te phenav tumenge ke pasha 200 manush sam opral po live. De dui djes dea mande muro vero duma, kai beshel ando Shvedo, vo si muro vero, vo bushol Lulu, hai sa mishto sas, sa mishto sas o rom, desas zurales mishto, asasas, kerasas, phireasa, hai akana de ek chaso dea mande duma muri vara Iza, hai vi o Rambo, o shav la Dunyako, hai le Miloshesko, hai phendine mange: Ricardo, mangas tu te keres rudjimo, ke desas zurales, phenge, pharo le Luloske. Phenav: Sar leske pharo arachidea mansa duma? Io, phenge, ke pusade les la shureasa, ai chi janglol pe sar si leske. Kadea boldea mande muri vara Iza, ai phendea mange, ai me phendem lake: Na dara, me dav tut ek vorba pai parcha le Devleski, ek vorba katar o Del, ke si te ashunas ke mai mishto leske, ke nakhlo e operacia. Chi na mishto getosardem e vorba, ujem dikhlam po internet, pale kata muro vero o Yanko, ke ujem thodea live, ke nakhlo e operacia. Numa musai te phenas akana, andel vazdo le Devleske. Ai me pachas ke sam ek Del kai si doktoro, kai bushol Jehova Rafa. Ai pachas ke o Del si te kerel te ashunas ti gara inke mai lashi viastea, na ke ferdi nakhlo e operacia, a me pachas, kodea news tribul ame, kodea vorba tribul ame, ke mishto leske, ke ma nai danger, ke ma nai ke shai kerjol vareso. Operacia kai jal 5-6 chasurea nai ek operacia kasavi ke shindea o vastoro, ai gata. Ek povazhno djela si, ek serio djela si, ai anda kodo man tribul ma tumaro help. No te kamen akana so de mai chidem pe jene, sam opral pa 200 manush opral, si te djilabas yek djili vai dui, so te das andre ando rudjimo. Ai me kamlemas te phenav tumenge, le manushenge kai san le rudjitorea. Ai kado shai jal vi angle kal pastorurea, kal jene kai drago lenge te rudjin andal manush. Tume janen ke de but bersh man ingerdeas ma o Del pe sa e lumia te predikiv, te djilabav, ai te ingrav rudjimo kal manush andel khangerea. Andal djilea te manifestil pe rudjimata andel khera hai andel khangerea le manushenge. Ai sichardeam ma o Del ek buchi, ai kamav te hulavav la tumensa. O rudjimo, shalom Tania, Toni, sfintsol tume o Del. O rudjimo si butivar mai intensiv, mai aktiv. Kana mai anglal sar des ando rudjimo, kana anes ek djili, kana anes muzika, te shai hularel o Del e prezensia mai anglal sar te des andre ando rudjimo. E prezensia le Devleski kana rudjis, nai vorba. Numa pe kodo. O Del mai deas ame ek lashi chaya, te shai das andre, te shai das ande atmosfera kai bushol e prezensia le Devleski, kai hulel pe amende, ai atunchi ujem kana vazdas o rudjimo, o rudjimo si les ek magneto, si les ek zor, si les ek pucharea, kana rudjis tu, ai san ande prezensia le Devleski. Kana o rudjimo nai shudro, kana o rudjimo nai poshuko. Ai thav tumenge exemplo pa tre tut so mai anglal ferdi. Lansa ma kana khas manro. Ai nakhaves o manro shuko. Nakhel pa e kor, ma mai shukes. Hai janes tu ke kana thos chil, vai kana thos vareso po manro, nakhel mai vushoro, vai kana pes pai, nakhel mai vushoro. Ai vi o rudjimo si sa kadea. Kana ashunes, kana thos ek djili pashe, kana si muzika, vai instrumento, sa pe kadea sama kerdea o Del kadea buchi. Nakhel o rudjimo vi bi djileako, vi bi instrumentosko, nai vorba pa kodo. Numa mai vushoro nakhel, mai puterdes nakhel, mai easy nakhel, mai maro, mai zor si tu te rudjis, kana si tu pashe djilea, muzika. Kado chi phen ame, kado nai existemo manushitsko, kado si existemo duhosko, bibliako. Ramol ande vorba le Devleski, o David phenel ande ek than. Kana kamav, Devla, te putres mange ek divano, mai anglal thav o kan kai muzika, hai ande kodo kana me ashunav, tu putres mange, revelis mange ek baro divano. Kamel te phenel ke kana tu ashunes muzika, kana ashunes džilja pa Del svinci, užem hulel e prezencia le Devleski, ai mai puterdžol le kan le duhoske. Mai puterdžos tu po duho le Devlesko, hai po rudžimo, kana si muzika duhoski, hai duhoski. Anda kodo me kamlemas, mai anglal si te džilav bas jek dui džilja. Ai pala kodea, si te rudžis ame 2-3 minutsi. Mai keren šavorale, šovorale, phralale, phejale, keren thaj len, hai si te rudžis ame, atunči tribun ma manuš rudžimaske. Te aliaresa tu, phrala, phejo, kai san akana pe kako live, ke si tu kodea zor, si tu kodea pučarea, te rudžis tu manca. Hai te aliaresa ande čo ilo ke si ek Del kai ashunel čiro rudžimo, atunči phenav tuke, responsible san, verantwortlich san, te rudžis tu manca, akanaš kana nasa o rudžimo. Me nakhas sigo ande jek džili. Devla muro Del, avav tute. Te des ma, muro Del, anda či zor. Či zor e žuvindi, Del, amen trajo, per muro ilo. Anda či zor, Devla muro Del, avav tute. Anda či zor, či zor e žuvindi, Del, amen trajo, per muro ilo anda či zor. Ke me džinav pe tute. Čo vas me kerav, čo vas me kerav, te na perav dur tutar, Devla. Beš paša ma, o Devla, ke me džinav pe tute, te des ma čiro vas. Čo vas me kerav, čo vas me kerav, te na perav dur tutar, Devla. Devla muro Del, avav tute. Anda či zor, či zor e žuvindi, Del, amen trajo, per muro trajo, anda či zor, Devla muro Del, avav tute. Te des ma, muro Del, anda či zor, či zor e žuvindi, Del, amen trajo, per muro trajo, anda či zor. Beš paša ma, o Devla, ke me džinav pe tute, te des ma čiro vas. Čo vas me kerav, čo vas me kerav, te na perav me tutar, Devla. Beš paša ma, o Devla, ke me džinas pe tute, te des amen čiro vas. Čo vas amen shai jutis ame adjes, Devla. Devla baro san, shi vushalin vusharavel le planina. Shi zor nakhel, Devla, pa sa nasulimata kai tãrdžaren ame, Devla, pa čiro drom. Devla baro san, shi vushalin vusharavel le planina. Shi zor nakhel, Devla, pa sa nasulimata kai tãrdžaren ame, Devla, pa čiro drom. Te sfântsol o Del sa amare jenen, kakala 2000 betrachta kai si ame. No mak data ke but jene dine andre akana, ai kamav mak data te phenav tumenge anda soste si kai kerdem kako live. Sar kai phendem, amaro phral o Lulu, kai si mo hovero anda Švedo, pusadea les barekon la šureasa, ai le romeske desa zurales pharo. Kerdine leske 5-6 časurea operacija, tomna akana de do 5 časo getosarde operacija, de katar le 5, le 6 časurea kerdine leske operacija, akana už em le 12, ai phares dine gata le doktorea e operacija, ai me pačav ke amen si jekh doktoro, jekh profesoro, kai lesko anav bušol Jehova Rafa. Kodo bušol o doktoro amaro kai sastiarel. Ai ame pačas ame ande leste. Anda kodo, ramol ande vorba le Devleske ta kadea. Kana san ando pharimo, kana san ando not, kana san ande jekh situation, ande jekh situaciona, kai či mai žanes pe čači, pe stângo, opre, tele, angle, palpale, kana des ande jekh drom, kai či mai žanes kai te des čo šoro, kothe phenel amenge vorba le Devleski ando psalmo 50, o verso 15, 15. Phenel kana san ando mai baro problemo, cepisar pe muho anav, ai me kamav kothar te ankalavav tut avri. Jekh. O duito phenel, kana cepis pe muho anav, kana cepis po anav le Devlesko, o Del pašol paše paša kodola manuš. Adžes mangas te avel o Del paše paša amaro phral o Lulu, ai paše paša leski familija, paša leske šavore, paša lesko dad, paša leski dej, paša leske pheja, ai paša leski intrego familija, ai inke mai but paša leste, te kerel o Del akana ek čuda, ek miracle, ai te tradel o Del zor ande kako momento, akana andre ande lesko stato. Rudžis ame sako mai cnoro organ, te azbal o Del akana peske vastesa, ai preznais le rani le Isusoske, kai marde les de 2000 berš po trušul pe Golgota, te avas ame saste, kodola rani preznais le pe amaro phral o Lulu akana ande kako momento. Biril o Del te kerel kadala dželi. So le doktorea či birin, ai so ame le manuš či biris, amaro Del o baro, o Del o žuvindo, biril kadala dželi te kerel. Akana davas duma po telefono, ai phendem eta kača vorba. Butivar rudžisailem andal manuš. Ai ašundea o Del o rudžimo. Na ke sim vareso bari džela, mai bari džela sar tume. Na. Numa si ma ek Del baro, kaj vo si baro. Aj sar si ma ek manuš kaj drago mange te rudži ma, aj drago mange o Del, aj pačav ande leste, musai te phenav o čačimo, kana vazdav muro glaso karing leste, ašunel o Del o rudžimo kana rudživ. Sas butivar situation kasavendar, kaj sas le sas durales phare. Aj sodivar rudžisajlem, ašundea o Del o rudžimo. Aj pala ek skurto vreme ašundeam o rezultato, ke mišto sas le manušenge. Sostar, na ke me sim something special, ke vareso bari džela sim. Ale man si ma ek Del baro, kaj me pačav ande leste. A o Del phenel eta kadea, o Del ašunel o rudžimo peske manušengo. Džanes kon si leske manuš kaj vo phenel peske manušengo? Le manuš kaj pačan, tu, me. Anda kodo trubul ma akana čiro žutimo, čiro help. Ke tu san ek manuš, ek phral, ek phe kaj rudžis. No me manglemas te phandavas akana amare jakha. Aj te rudžis ame anda amaro phral. Me manglemas te Ame seguro, for sure, ke kaj next news kana ašunasa, vaj maj paloral, vaj terara, ke si te ašunas lašo rezultato, me kako promisiv tumenge. Pai parča le Devleski, ke mande ama maj anglal o Del peski vorba. Ke sodivar rudživ, si te kerel o Del ek semno. Si te dikhas sar miščil pe o Del maškar amende. Sodivar rudživ, aj rudži ma tumenca ande ek than, kerel o Del. Na ke ame sam bari džela, amen sam ek Del kaj si baro. Anda kodo phenav tumenge maj anglal. Rudžis ame, aj si te naisis. Ke dikh so phenel e vorba le Devleski. Kana rudžin tume naisin, maj anglal. Haj kana tume rudžina haj naisina, si te len kodo so mangelen. Kamel te sičarel ame o Del, maj anglal sar te las, maj anglal sar te ašunas e laši viastea, maj anglal trubul te naisis. Haj te las ando pačamo, so o Del phenel ande peski vorba. No mek rudžis ame akana, aj pala kodo si te naisis. Amaro Del kaj san baro, aj kaj san čačo, aj žuvindo. Ame mangas akana, Devla, rudžimo anda amaro phral o Lulu. Kothe kaj lo ande špita, ande kako momento akana. Mangas, Devla, te thos če vas pe leste, Devla. Pe lesko ilo, pe kodea rig kaj sas pusado. Mangav, Devla, te thos če vas. Aj te phandaves tu, Devla, sako pusaimo kaj sas la šureako, Devla. Amaro Raj, sako rana, sako semno kaj ašilea kata kodea šuri. Mangav te thos tu če vas akana ando anav le Isusosko. Aj te phandaves tu sako šindimo, haj sako rana akana. Ando anav le Isusosko. Amaro Raj, mangav, Devla, te sasteares tu akana sako dukh. Aj sako šindimo kaj sas, Devla, kata kača šuri. Amaro Raj, vi te sas complication, Devla, kaj operacija. Mangas akana te lašares tu če vastesa. Haj preznaiv, Devla, če rani, kaj sanas tu mardo aj dukhado aj šindo, Jesus, po trušul pe Golgota. Preznaiv akana pe sako organ aj po stato le Lulosko ande kako momento akana. Amaro Raj, mangav, Devla, kaj next viastea kana ašunasa katal doktorea, e pervo viastea kaj si te ašunas, te ašunas ek viastea ke mišto, ke sa mišto gelea operacija, ke ma naj danger, ke ma naj akut, ke ma naj andel vas le nasul, numa lo, Devla, ande čire vas, amaro Raj, amaro Del, ame kado pačas. Aj akana kamas te naisis tuke maj anglal. Amaro Del o baro, o Del o čačo kaj san. Mangav, Devla, te naisiv tuke akana. Ando pačamo las kadea vorba kaj phendean, sogodi avela ke rudžin. Aj pačan, kamav te dav tume kodo so rudžisajlen. Ame las kodea vorba kaj tu phenes ke kana sam ande maj phari vremea, cipis pe čo anav, tu ankalaves ame anda kodea vremea avri. Ame las kača vorba kaj phendean na daran, ke me sim tumenca, aj šoha či mekhav tume. Ame las kacha vorba kai tu phendan: Me sem o Jehova Rafa, tumaro doktoro kai sastiarav. Ai ame mai anglal nais sis tuke. Ai las vi kacha vorba kai phendan: Sogodi rujina naisin mange, ai si te len kodo so manglen. Ame mai anglal nais sis tuke, ke pachas ke ujem gata lam so rujisardan. Ame nais sis tuke, Devla, ke thodan che vas pe leste. Ai ankaladan les avri anda kacha situaciona e phari. Hai ame pachas ke le doktore akana avena, ke si te phenen ke gata nakhlo mishto, ai mishto lo, ai amenge kodo sek semno, ke ande chire vas lo, amaro Del, amaro Rai, amaro Gazda. Ando anav le Isusosko akana nais sis tuke, ai savore shai ramos akana. Amen. Ji kathe sas o live, ai me phenav mai anglal, kamav te naisiv sa mure phralenge, sa mure pheange, sa kakala jene kai si, mangas te naisis tumenge anda kako rujimo. Special andal manush kai si pe kako nasvalimo korona. Si te jila pas 3, 4, 5 jila. Si te thav te gara po internet kana si te kerav o live. Ai me manglemas te preparis ame, te keras ame ready. Te chidas ame but jene. Ai te phandas ek lanco rujimasko. Si ame but phral, but phea, but manush kai nasvaile. Ai trebul le jutimo. Hai ajes phenav tuke, phrala, pheo. Janes butivar sar shai des po gor, sar dikhes kai san pe che level sar kristiano, sar kristianka. Janes butivar kana dikhes? Akana, ande kakala momenturia. Akana tu korkoro shai dikhes ke san kristiano, ke san kristianka, kana dukhal tu andal manush le dukhade, le manush le nasvale. Ai kana nai tuke egal, anyway. Ai thos tu ai rujis tu anda lende. Janes sostar rujis tu? Ke si ek Svinto Duho kai trail ande cho ilo. Ai si tuke anda cho phral, anda chi phei, andal manush le dukhade, hai le nasvale. Me akharav tume te gara po live. Ai si te rujis ame. Trebun ma mure phral te gara, trebun ma mure phea, trebun ma le ketani le rujimaske. Ek bari zor si andel manush kai pachan ando Del. Ek bari zor si ando rujimo le manushengo kai pachan ando Kristo o juvindo. Hai me pachav ke si ma but phral kadalendar, but phea, sar vi akana dik paša 200 manush sam, mek te svintsol tume o Del savoren. Hai te boldel o Del sa kako svintsimo pe tumende, kai lingen tumenge kakala 10, 15 minuts te rujis ame. Me khav tume ande paša le Devleski savoren. Ek rat lashi, hai te boldel o Del o lashimo ai o svintsimo pe tumende, pe tumare shavore, pe tumare khera, ai pe tumare familii. Kamav